Talofa, o au o Atumata Vinu Fekoa ou te sau mai Motuolioni. I le 1989, sa toai taunuu mai ai le Ofisa po o le Matagaluega o le Paka Faasao o le Malo Tele o Amerika i totonu o si a tatou atunuu. I le 1993, na tatala aloaia ai ma amata ai galuega ma fuafuaga paka faasao. I le 1994 seia oo i le 1996, sa ou faigaluega ai e le totogia, na ofa lava lau taimi, ona e fia malamalama atili i le faatinoina o galuega ona e fou mai foi i totonu o si o tatou atunuu. Sa amata ona ou faigaluega i mea tau faasao faanatura ma le siosiomaga. A o le tele lava o lou taimi o le sa faigaluega ai ma ou taitai ma avea i le toe tatalaina ai auala sopo, ma toe fai nisi auala sopo. E pei o auala sopo ia sa fesopoai ai o tatou tuaa lea nuu ma lea nuu i luga o mauga. Faataua ia te au le faiina po o tatala foi o auala sopo ia, ma e maua ai le avanoa e fesopoai ai aemaise tupulaga o lo o i lalo vaoa o lo o fai ae, o lo o fai mai. Latou te tilotilo ai ma matamata ai i mea sa soifua mai ai o tatou tuaa. E le faigofie, e fai lava si faigata. A o le isi foi itu, e ese foi le manaia ma le matagofie foi mea sa soifua mai ai o tatou tuaa i tulaga fale ma malu foi o le ea ma le savili. Aemaise ai o i ai laau ma manu felelei e le maua e se isi atunuu. O le mea lea e ese foi le faataua foi o nei auala sopo. I le ua avea ai lou faigaluega i le paka faasao ma maua tele ai foi lou malamalama i tulaga foi o le faasao, aua tupulaga e fai mai ma lea auga tupulaga. Ua avea foi lou faigaluega i faiga o auala sopo ua tele foi le malamalama atili foi mea sa soifua mai ai tatou tuaa. I le lua tausaga o 2000 seia oo mai i le tausaga na ou litaea ai i tausaga lea na tea i le 2021, o le taua ia o le faasao aua tupulaga fai mai. Tatou te molimauina ai le matagofie o le siosiomaga, faapena ai foi e le gata i le siosiomaga a o mea foi sa soifua mai ai o tatou tuaa. Talu ona amata mai le faigaluega i le paka na o le toatolu lava matou sa amata mai ai le ofisa. O le superintendent na i ai, ia ma le chief ranger na i ai, ia ma au. E lena sa lea nisi, pau o mea sa amata ai sa Kalikefoni ma o ai nisi e omai. Na ou oo la na ua hire mai le uluai College po o le Saienisi, o i ina na amata ai loa ona faatoa faatino galuega o le faasao. O le a le umi kalunga e galue ai le totogia po o le mea lea e tau o le volunteer? O le a se umi o e galue ai? Mai le 2000, 1994 i le 1996, 2 tausaga sa ou faigaluega ai le totogia. O le naunautaiga lava ina ia malamalama atili i le faatinoina o le galuega. Ia, o le 2000, lea la na faamanuia ai loa ma avea au tagata faigaluega tumau. I sau galue ma mai a le amataga, sa faigofie ona tou galue faatasi ma nuu ma afioaga ma matai o le nuu ma tulaga o mea faapena. O le amataga ia sa fai lava sina faigata, e i ai foi nai faafitauli na tulai mai ona e le o malamalama ia tele o tagata i le fai o le fou mai o le ofisa po o le Matagaluega o le Paka Faasao. Ia, a Alu ai, alu ai, ina ia ua vaavaai tagata ma malamalama foi i galuega sa faatino e le aufaigaluega, ia, ua latou vaai ma tautino le aoga ma le faasao. Ai, o le mea tonu lava lena sa i ai le faafitauli, ona e popole tagata ina ia ave e paka po o le Malo tele latou fanua. O le eseesega, o le paka tatou e lisi, e le own ina e tatou se fanua. Afai foi, a fai se tatou galuega, a foi mea na e pei ona ou talanoa atu foi i se taimi ua mavae, e muamua lava ona tatou fono, fai tatou fono alii ma tulafale foi o le nuu, po o le a se tatou galuega e fia fai, ia ona tatala mai lea o le avanoa e mafai ai ona tatou galulue i totonu o afioaga ia ua i lalo o le puleaga o le paka faasao, ae le e le pulea tatou ma se fanua, e le e le pule e le pulea e tatou pe own e tatou se fanua. O a nisi mea taua ua e maua mai i lau galue i le paka faasao? E i ai nisi mea ua faateleina ai lou silafia ma lou malamalama po o le tomai foi a o e galue i nei mau tausaga e tele i totonu o le paka faasao? Lelei o le mea sa ou maua mai ai talu ona ou faigaluega i le paka faasao, mea muamua le faasao, faasao o laau, faasao amu ma i'a o le sami ina ia ia omai isi auga tupulaga, faapena foi ona latou vaavaai ai ma tulaga foi o le faasao. Tele nai aoaoga na maua mai ai, e pei foi o trainings, mea ia o safety, o saogalemu, e le gata ina faaaogaina ai foi i tulaga o le galuega, faapena foi ona faaaogaina i tua i aiga. Aemaise foi le mafutaga ma matai ma nuu o lea alaalafaga ma lea alaalafaga, maua ai mafutaga, va fealoaloai. Tele ia o le aoga e tusa ai taimi sa ma faigaluega i le paka faasao. Taimi sa ou amata mai ai e tolaiti lava nai tagata na Samoa na faigaluega. Alu ai alu ai lea ua vaavaai atu ua toatele lava nai tagata Samoa lea ua faigaluega. E le gata i lea a o tupulaga, ua vaavaai atu ua toatele tupulaga ua latou faigaluega i le paka faasao. O se vaavaaiga fiafia foi lena i le loto i le vaavaai atu i le toatele o nai o tatou alo ma fanau o Samoa ua faigaluega i le paka faasao. Talu ona faigaluega e o le tele tele ia o taimi sa faimalaga atu ai i fafo i i trainings ina ia faalautele ai le malamalama malamalamaaga i tulaga foi o le galuega ma tele ai le aoga sa toe foi mai ma faaaogaina i totonu o le faatinoina o le galuega. Ia, a ka agai foi i tua i tulaga o lou soifua auauna i le galuega, ia, e fai na e faasoa mai o le a foi sau fautuaga e fai i le tupulaga talavou o Samoa ina ia fiafia e galulue ma ia maua ai foi e latou le manuia lea ua e maua ai. Fai lau fetalaiga Fuiava, ia o le fautuaga masani lava, pei foi fautua mai foi ou matua a o faatoa ou faigaluega i le tatou paka faasao. E faamuamua lava le Atua e maua mai ai lou fesoasoani, e le gata i lou malosi ae oo foi i le poto ma le tomai. E pei foi o le upu a le fai Salamo, Faasaga ae ou mata i mauga e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai ia Ieova lea. Atoa ai la ma lou faamaoni, ia ma lou usiusitai, ma le faapalepale ma le faaeteete foi, aemaise lava o tulaga o galuega na e faatino i luga o mauga. Ia, usitai foi i Tulafono aemaise nuu ma alaalafaga, e tapu o nuu ma alaalafaga ona e tofu lava nuu ma latou tapu. Ia, atoa ai ma le usiusitai i Tulafono lava ia a le Matagaluega Ofisa. Lena so'u fautua atu lena i tupulaga po o lalovaoa foi o si tatou atunuu o lo o fia faigaluega i le paka faasao. Soifua!